Zoona chemwali, dandaulo lanu ndalimva limene mwadandaula kuti munali mmamuna kapena kuti muli ndi mamuna, koma kuchokera chaka cha 2020 mamunayi mukudandaula kuti adatuluka mnyumba. Chifukwa chani? Ine ndikufuna kukuyankhani m'malo mongoyamba kukupemphererani. Pepani, mundikhululukira mchemwali wanga kuti mwina kulankhula kwanga kukhala ngati kosakuthandiza koma ngati kokupepusa, koma si cholinga changa. Ndimangofuna kuti tithandizane tonse ngati ana a Mulungu ndikubwera mcholankhulira chimodzi, mnyumba imodzi, ngati ana a Mulungu. Ine ndiyambire nkuti tikamapempha, timapempha kwa Mulungu, ndipo ku dziko lapansi lino tili ndi milungu iwiri. Tili ndi Satana amene ni mulungu wa nthawi yapansi pano, amakhala ndi ndondomeko zake za usatana wakewo, ndipo anthu amene amampembeza Satanayo alinso ndi mmene amakhalira, ali ndi zimene amavomereza Satana mdierekezi. Mwa njira ina, ali ndi uniform imene amaveka ana ache. Ndiye ukavala uniform ya Satana, ndi umboni wakuti iweyo ndiwe wa Satana. Ukatenga zida mdzanja lako zimene ndi zipangizo zochokera kwa Satana, ndi umboni wakuti iweyo ndiwe wa gulu la Satana mdierekezi. Mwachitsanzo, inu azimayi muli ndi zopakapaka ndi zozolazola ndi mafashoni amene samachoka kwa Mulungu, amachoka kwa Satana, ngati mmene mukuonekera pa chithunzichi mwayika pa WhatsApp, ena mmati DP, kaya mmati chani, zithunzi zimenezi chikuoneka apa pachi 1. Taonani mmene inuyo mwazitchenetsera, pakamwa mutapaka zofiira, mwavala ndolo ya 6 Amazon, kaya mukuyidziwa, pakhosi panupo. Ntero kuti ndolo ayi, koma nnene kuti mwavala necklace ya 6 Amazon, ndiye mwavalanso ndolo za anzathu aja amene amayenda pamodzi ndi mizimu kapena milungu ya ku North Amazon. North Amazon kumachoka chipembedzo cha anthu otuluka mtchire amene amakana kupembedza Mulungu, amakhala ndi saini ya ndolo ngati zimene mwavalazi. Chemwali, pamene ndikukuyankhani, musunge mutu wakuti kutumikira Mulungu mu uniform ya Satana. Ndikulankhula mawu amenewa chifukwa chani? Chemwali, mwanena kuti mwapemphera, Mulungu sadayankhe. Mwapemphera nthawi yayitali koma simunalandire yankho. Choncho ndikuyamba kugawa kaye pakati kwa inu komanso kwa anthu nonse amene mumafuna mapemphero kwa Mulungu nkumasakasaka mayankho kwa Mulungu, koma musali mu uniform ya Mulungu, mutavala uniform ya Satana nkumafuna Mulungu, komwe kuli kumbera Mulungu, kumulakwira, kumuwonongera mbiri Mulungu. Mukungozitengera matsoka nokha. Kapena mwina mitundu ya zipembedzo zanu simakuwuzani kuti potumikira Mulungu sitimamtumikira tili mu uniform ya Satana. Mwina zipembedzo zanu sizinakuwunikireni kuti zakumutuzi zimachoka kwa Satana mdierekezi, ndipo Mulungu sadazilenge kapena kuzivomereza. Izi mwapaka kukamwazi zimachoka kwa Satana, ndipo Mulungu amene tidamulenga kuziko, amene adalenga ife dziko lapansi lino ndi kumpembezayu, samalola zimenezi, ndi uniform ya Satana. Now, mukanena kuti mwapemphera, Mulungu sadayankhe, Munkampempha Mulunguyi, mukumpempha Mulunguyi muli mmene mukuonekera pa chithunzi ndi kuchiona apa pachi. Chemwali yanga, chidali chili pa mtunda, nkachingwe ndi ukaonako kaya kachoka kuti, kamene kadusa kukhosi, kadusa mmalaya, koma mukuti mwapemphera kwa nthawi yayitali, Mulungu sadakuyankheni. Nditha kukhala ndi funso, chemwali, kuti Mulungu amene inu mampembedza ndi kumpempha kuti akukonzereni ukwati, Mulungu wake ndi uti? Popeza chimene ndikuchiona ine nchakuti inu muli ndi Mulungu wanu amene mukuyenera kumpembedza, amene angakuyankheni. Ndiye Mulungu mwini wake wa nikelesiyo ndi amene akadayenera kukuyankhani. Ndiye Mulungu mwini wake wa ndolo za ku Amazon zimene mwavalazo, Mulungu angakuyankheni ndi Mulungu wa guwa la nsembe la Aztec, the Red Devils, kuchokera ku ziwanda zija za nipapa, ku mapauda aja nipapa zimene mwapaka m'milomo. Mmene mwangoyima pamene popomo, mwanyamula kale milungu itatu imene ingafunike kupereka mayankho mukamapemphera. Nawo yalephera osayankha mapemphero anu si Mulungu wangayu, koma milungu imene inuyo mumayitumikira, imene yakuvulani kuti chidali chikhale poyera, ndi milungu imene mukuyitumikira inu chemwali, imene yakupachikani ndolo zimene ndikuziona pamene popozo. Kaya mwatengera kusadziwa, mdziwe mwana wa Mulungu, chemwali wanga, udziwe uniform mwavalayi ndi uniform ya Satana. Ndikuyitcha uniform chifukwa kumwambako mukakuyang'ana kumeneko, mupeza kuti kumeneko mwayika kale zinthu zimene Mulungu sagwirizana nazo. Mwamanga zimeshi zoterera, mwina simunazidziwe bwinobwino kuti zachoka kuti. Zimenezi zikuchokera ku mayiko ena apansi pa nyanja, madera ena, malikulu ena Satana ndiyerekezi. Mtundu okhawo mwapakawo, mwavala kumutuwo ni Diana. Ndiye kuti Diana ndi ma queen apansi pa madzi achaina kameshi imene imalembedwa kuti Diana. Ndiye kuti uniform imene mwavala kumutu, chigoba mwavala kumutuko chimene mukuti nkuchena, chikuchokera kwa milungu yapansi pa madzi. Kolingana ndi understanding yanga ya zaka 17 zimene ndatumikira Satana, simunavale chi uniform chakulemekezera Mulungu. Muli ndi chimenechi kumutu, chigoba chokweza ufumu wa Satana, mmapita kukapemphera kwa mulungu wina? Sizoona. Ndikuwuzeni ana a Mulungu, kumpembeza Mulungu mutavala uniform ya Satana, mukungoononga mbiri ya Mulungu, kumanena kuti samayankha mapemphero, chifukwa uniform zimene mumavala pompembeza Mulungu, milungu imene imayankha ndi milungu yomweyo imene inu mwayivalira zovala zace, imene inu mmayilemekeza, mwati nkuchena. Taonani, muli ndi Diana kumutu, muli ndi Amazon ku khutu kwanu, nganikiresi mene mwavala pakhosi, nkhani yosausa. Ndiye pamenepo muli ndi milungu ina, kapena kuti mwavala kacha imene imatchedwa kuti nakedness worship, bareback. Kamukundimva chemwali? Mwavula tikafika pamaso pa Mulungu. Khale mukawerenga mabuku azipembedzo zambiri zikuluzikulu zodziwika bwino, zimakuwuzani pamene pamayambira maliseche a munthu. Inuyo chemwali, muone kuti mmene mwavaliramo, mwangobisa nsonga za mabere, nkutenga chingwe chimene chakolowekera maberecho, nkukoleka kukhosi kwanu, kukoleka m'mapewa mwanu, koma chimtima chonse chili pa mtunda. Chimtimatima chili pa mtunda chokhacho chapanga kale chipembedzo cha nakedness worship. Kapena nnene kuti mmene mwavaliramo, chinenero chimene mukulankhula chimatchedwa kuti sex language. Sanamve chemwali, azichemwali kusamva, azilongo anga kusamva. Mupita ndi mvula zoyamba za chipulula cha mdierekezi waku. Tabwereraniko azilongo anga. Si ulendo wakumwamba uwu. Akukunamizani mmapente, akukunamizani mapolofeti, kumanena kuti Chikhirisitu ndi mtima. Mupempheradi, kumanena kuti Mulungu wanga samayankha. Mupempheradi, kumanena kuti Yesu sadakuyankheni. Mutifunafuna anthu a Mulungu, mutipeza, mutilephera. Muyenda mmapolofeti, mwa aneneri, mmapasitala, muyenda mmapolofetesi, mukafika kusakasaka yankho. Koma ngati mudzayende muli mu uniform ya satana chonchi, a kaya amene adzayankheyo ndankayikira. Dzakuyankhani nda tadikirani, ntakuwuzani. Si lamulo mukapita ku nkhondo kuti mukukamenya nkhondo, ndiye inuyo mwavala uniform ya Malawi Army, kasine Mmalawi, ndiye mukupita ku nkhondo, ndiye mukuti mutenge uniform ya Malawi Army mukakhale nayo ku uniform ya Zambia Defense Force, koma muzikachita nkhondo. Ngakhale mutakhala kuti mukukamenyera ufulu dziko lanu, koma ngati uniformyo muli nayoyo mukapezeke nayo pa uniform ya nkhondo yosafanana ndi dziko lanu, straight mumayenera kuphedwa, zivute zitani. Khale Mmalawi atazizimbayitsa ndikukatenga uniform ya Zambia, nkubwerera atavala uniform ya chisilikali ya Zambia, ngati mayiko awiriwo akumenyana, munthuyo amaphedwa. Sitimatumikira Mulungu titavala uniform ya satana. Chimene ndikufuna kunena, musamapange mistake, ana akazi, anthu anga, azukulu akamuzu, mwachita bwanji kodi? Ankolo abakiri, kodi inu mwachita bwanji? Ana abakiri, ana a dziko la Malawi, nutero kutanthauza kwake anyamata amene tayenda m'manja mwa mapurezidenti osiyanasiyana, amene chitseko cha ufulu wakavalidwe chinatseguka 1994 Kamuzu atakhala pansi, ufulu wakavalidwe umene tayenda nawo mpaka kukafika pamaso pa mapemphero, tikuchokera ku ziwanda. Lankhule kulakwa chemwali, ngati mufuna kuti inu ndi ine tiyende pa mapemphero achosowa chanuchi, kuti munthu wina wakulandani mamuna, muchotse mawu akuti ndapemphera kwa Mulungu ndesadayankhe. Ine sindikhulupirira kuti Mulungu akhoza kuyankha mapemphero pamene inuyo muli mu uniform ya chipembedzo china. Kutumikira Mulungu mu uniform ya satana kumene mumapanga anthu kumayitana Yesu, koma anthu muli ku chipembedzo cha nakedness worship, chipembedzo cha anthu osavala, mukumalankhula chilankhulo chotchedwa sex language, adultery language. Taonani chemwali, kapita ukuku mmati kuchani, ku status iku, ndi mmene mukuonekera kuti ndi sex language. Mchemwali wanga, thupi lonse lili pa mtunda, kaya nkutchalichi mwapikako, mukuonekera maujeni, ma status, kaya nkuti. Ana akazi, anthu anga, kutayikatu. So zimenezi mmene mmapita nazo kwa Mulungu, kodi nde mukuti Mulungu amene ati ayankhe ndi uti pakati pa milungu itatu kapena four imene niyo mwadzipachika? Ndayambira kumutuko, kuli Mulungu wachikhalire tu umeneko. Mukabwera mndolo ni milungu ina imene nikeresiyo, mulungu wina. Bwererani, kwerani mtunda mfike pakamwa, ndi milungu ina. Yang'anani chimtimatima chonse chimene mwachisiya panjacho chosavala, mchipembedzo china. Nkhani yosausa. Tsono muyambe kuyang'ana kuchoka m'maberemo, ndiye mudzitsitsa diresi mwavalalo, muliyang'ane mchinenero chimatchedwa sex language. Muli chonchi kodi chemwa pamene mumapita kukapempha banja wa Mulungu uti ati ayankhe, pakuti mwanyamula milungu four pamene mwakhalapo? Ayankhe nkuti? Ndikuthandizeni, mulongo wanga. Lankhula ngati chipongwe nnatero, koma kwinako nkuthandiza iwe, kuthandizanso anthu ena amene timakhalira kuti Mulungu sadayankhe tili mu uniform ya satana. Titavala zimene zili mkunja, zimene satana, ziwanda zimasangalala, zakudya za anthu akunja, zakudya za satana, zakudya za ziwanda, chikhalidwe chachikunja, nkutenga uniform yomweyo, maliseche yomweyo, nkukayima nawo pamaso pa Mulungu, nkumakayitana Mulungu, koma milungu iyi idakali pathupi pathu. Ndakayika, chemwali wanga, lero mmene ukufuna kuyamba ulendo ndi ine tsopano, mudziwe kuti mwafika ku mtunda wina, mtunda umene sumakhulupirira kuti chikhulupiriro cha munthu ndi mtima. Ndimanena kuti mtima wa munthu ugwirizane ndi kunja, ndi Chikhristu chimene ine ndimakhulupirira. Mwabwera kwa ine, Brother Twaibu, chikhulupiriro changa si cha Chikhristu ndi mtima, ayi, ayi, koma ndimakhulupirira kuti kachisi wa Mulungu amakhala munthu, ndipo amene amawononga kachisi wa Mulungu, Mulungunso amamuwononga. Ndimakhulupirira kuti chiphatikizo chake nchani pakati pa kachisi wa Mulungu ndi kachisi wa satana? Ine chikhulupiriro changa nchakuti pazikhala usiyana pakati pa Beliyali na Atate. Somonyamula zovala zonse za Beliyali, niye mubwera kudzayima ku army yathu, tikuomberani. Chemwali, musatipusise. Uniform yokha mwavalayi, ndiye mukulowa mu camp ya Malawi Army, ya gulu lathu lakumwamba, tikuombera ndipo tishuta, sitikukayika mchoka maliro, chifukwa tiyamba tapha thupili litumikira Ambuye, tiyamba tapha nipapa mwapaka mmutuyi. Camp iyi mwabwera ya asilikali akumwamba, kumene mwafika kuno, ife tili maudindo mu camp imeneyi, Ambuye watipatsa. So mmenemo tili mzipolopolo, tiwombera, tishuta anipapa ali mkhosiwo, tishuta nakedness iyo, sikufunika kukhala ndi moyo, chifukwa uniform mukubwera nayo ku camp yathuyi njoletsedwa kwathuku. Samalola kwathu kumpembeza Mulungu utapaka zimenezi mkamwa, m'milomo. Kwathu samalola kupembeza Mulungu muli ndi zimene zili mmutuzi. Salola kwathu kupembeza Mulungu mutavala anikeresa achipembedzo cha satana. Samalola kwathu mulankhula chinenero cha chisembwere. Sizimatheka kwathu, sex language. Taonani u status, chemwali, ngazochita obisa ngati, taonani mmene mukuonekera, thupi lonse likuoneka panja, kuchoka pamene lidamerera mpaka pamene likuthera. Thupi la munthu, nunena, nunena thupi. Sizimatheka kwathu izi. Tikaya Baibulo limatiuza ife, pamene mukupemphera muzikonze. Chemwali, teni mukonze, tachotsani choyamba chili kumutucho. Mukatero tengani madzi, kaya mparafini, kaya mpetulo, kaya mbenzini, mwina zidakakamira kwambiri, chape pakamwapo. Katero chotsani ndolozo, katero chotsani chinikeresicho chapakhosicho. Ndunena mtundu wa ndolo zimene mwayika mkhosizo, zosausa kwambiri zimenezo, zochokera ku Amazon, tachotsani zimenezo. Katero valani diresi labwino. Yuda akuti mudane nacho chovala chochita mangamanga ndi thupi. Tikunena pyetete mwavala iyi, pyetete amene akuchititsa manyazi apa. Munapita kwa Mulungu wake uti ukapempha kuti amuna anu abwerere mnyumba? Kavalidwe kake nka muchotse kavalidwe kameneka. Mukatero pezani malo ochitira chifundo Mulungu, kupempha chifundo kwa Mulungu. Mutatero mukagwada, limatilimbikitsa Baibulo kuti mzimayi aphimbe kumutu popemphera. Mukatero mwapimba kumutu, osati mpimphekero kitiyo, ayi, koma mpimpe kumutu. Mukatero mtazikonza, mwazichukutakuta zimene mwapakapakazi, mufika pamaso pa Mulungu waulemu ni wochititsa kaso pakulambira Ambuye. Pamenepo mudzayambe tsiku limenelo kumuyimba mulandu Mulungu kuti sadakuyankheni, chifukwa mwapita mmene Mulungu adakulengerani kokampempha. Simudatengeko ziwanda za mtundu uliwonse, simudatengeko chikhalidwe chilichonse, palibe fungo lililonse limene mukumveka lachikunja pamaso pa Ambuye, kupatula kuti mwina mnaba, kupatula kuti mwina mdachitako chisembwere. Mutakonza, Mulungu akhululuke, mufike pamenepo. Koma mudzanena kuti, "Mulungu, mkhululukireni chigololo." Muli chikhalire kumutu, zithekatu akhululuka chigololo chokhacho ngamwazala mmutuzo. Kapinga mwachita wodzalira, wina wa green, wina wa white, wina wa yellow, kupakiza anyamata, kupakiza asungwana achiMalawi, kupakiza kumutu, kupakiza kasakaniza, kubulida bulidira mmutu, dzina dza yellow, dzina dza green, dzina dza white, kuphatikiza ayaya. Apa mukuwa mukuti Mulungu akuthandizeni, abwezere mamuna. Nakayika ameneyo watenga nzanu ali 25, sadzabweranso mamuna ameneyo, sadzabwera. Nkhale woyitana ziyitane ziwanda zomwezo, koma Mulungu sangamuyitane mnyamatayo. Akhala konko Devi, ukhala konko. Nukayika, nukayika kuti abwerera Devi, chifukwa mphamvu imene ingamuyitane Devi kuchoka ku nyumba ya mzimayi wina mwasemphana nayo. Sabwera ameneyo mpaka mutakonza kaye thupi ili, chemwali. Ine chikhulupiriro changa nchimenecho, kuti mtima wokufuna Mulungu ugwirizane ndi mmene inuyo mukuonekera. Ine ndimatiti lero, chemwali, mmene mukufuna tiyambire limodzi, ndipemphera nanu, chemwa. Koma kupempherako tiyambe tadikira kaye, tiyambe mwina wiki yamawayi, kuti wiki ino muzikonzekeretse chotsa zili kumutuzo. Tipemphera, abwera mamunayo. Muzikonzekeretse kupukuta milomoyo. Tipemphera, abwera mamuna ameneyo. Muzikonzekeretse kuchotsa ndolozo, mukonzekeretse kuchotsa chinikeresicho. Mkatero musiye kulankhula chinenero cha chisembwere imene imatchedwa kuti sex language, zovala zoonetsa miyendo, zovala zoonetsa umaliseche koma utavala zimenezo, mchotsekaye. Pamenepo tipite kumapemphero, niulandirani. Koma kuti ine nzipemphera ni anthu awawa nkumanena kuti Mulungu amvereni amenewa, ayitanitsireni zofuna zawo. Tapitani kwa aja adakuvomerani kupita mkachisi mutavala choncho, akapemphere. Mwina pali milungu imene ingayankhe, koma wangayi ngopatulika, wangayi ngopaderadera, saphatikana ndi mafano. Efereimu waphatikana ndi mafano, mulekeni.